Selamat pagi guys. Ini barusan dibagikan satu karung. Udah langsung ngumpul di satu titik. Teman-teman, kemarin sepi penonton, ditambah lagi satu video live streaming diblokir oleh YouTube. Jadi kemungkinan untuk video yang kemarin jam tayang yang 3 atau 4 jam mungkin yang bisa tercapai. Tetap dukung channelku ya, biar aku bisa capai jam tayang. Lanjut lagi video satunya, jangan tinggalkan, terus nonton ya. Ini ngumpul di satu titik mereka tuh. Ini si Lanci, gimana kabarmu Lanci? Yang lainnya ambil lagi satu dulu, itu tinggal satu.